Atu hi a nung in pahnih kan tlaih chih, cun panga an thi, cun MA4 pakhat, MA1 pathum. MA1 pathum, MA2 pahnih, cun 60 MM piawngtu pakhat, RPG pakhat, cun Jimmy pakhat, a pu piawng pakhat, cun Cibawk hi 28, cun Inaka hi pali, Cisan hi a dihlak in 1000 le ti si i, cun RPG lunghnih kan lak chih mu. Tuzing kan i kahnak ah anmah le a nung in pahnih kan tlaih, cun panga an thi.